tabuk jekhane o manpili social media o kasai tongo norok jotono saiman na Nepal o kabangma tei phaima bai aroni borok kosogui thangka tei kabangma borok rokni no langma chokha langma chongmani bisingo khoroksa bwrwi tongo khoroksa bwrwini Mangkuthuini earring namani nugjak kha khorokni chela tai o manpili social media o kasake no Nepal police rok borok khorokni no arrest khaika tai o manpili social media o kasai phaika no Nepal ni borok rok jotono o khorokni chela no chajak bailia boile thwilai thanglaise wngwi tongo borok le earring se atikhe nai tongo khongnai jotono chajak baya wngmani pore police ni aro o manpili sokoikano police rok borok khorokni arrest khaika naina siri dunia o amte he borok rok bo tongo naina siri boile thwilai thanglaise wngwi tongo borok le khoroksa Mangkuthuini khunjuni earring namarok belai no chaya wngjakha ani mote o hongkhe tai norok o manpili nukmani pore tamsana mosong tolao kisa comment box o comment khlai sadi।